Moto sara to kun samung kwrwi. Himsa kosto to ma khayo. Baksa ko bangsa na haino. Kosto kom hwnwi. Or tei kosto. Musu leng khana. Video nai nani bagwi jotono ready tongbai jising taratari norno phunuknani chesta khayan. Je chana muchungnai, contact number ang rwmano. Hai bayarok, video no puilani hoite paithak jora nai tongma bagwi belai belai khe hambai. Video no chajak khe like khaidi, comment khaidi tei share khaidi. Hai khe bayarok, Lila bai tei Susmita Debbarma ni upcoming music video phai tongo hwnkhe, o music video phainai Tiprasa Music Official YouTube channel o. Hai khe norok jotono o music video no chajak hinwi kha khlaio. Hai khe video no chajak khe like khaidi, comment khaidi tei share khaidi. Hai khe bayarok kebo ano Instagram tei Facebook o follow khaina muchungkha hwnkhe Instagram tei Facebook ni link description o rwjak tongo. Hambai jotono no, hai khe next video malai phainai. Bring him from the yard.